Y por las fuertes lluvias que se están registrando en el norte del país, se ha inundado la zona de acceso a los manglares de Tumbes. Vamos a irnos de inmediato con la información con nuestro compañero José Antonio Hidalgo. ¿Cómo está, José Antonio? Adelante. Buenas tardes, así es. En la zona de ingreso es la vía que está entre Zarumilla y el centro poblado El Bendito, que alberga 35 familias, puerta de ingreso al Santuario Nacional Los Manglares de Tumbes. Y es que la lluvia ha sido tan intensa en las últimas 24 horas que ha generado que la quebrada del Bendito, que no se activaba hace casi 15 años, se activara con gran fuerza. Y esto ha generado de que cubra esta vía en más de 10 centímetros sobre el nivel de la pista, generando la imposibilidad de desplazarse hasta este lugar. Hay que señalar que los pobladores del Bendito decidieron salir, las madres con sus niños de la zona, para evitar que pueda producir algún elemento de emergencia en la situación que se está presentando. Ante esto, el alcalde de Zarumilla se desplazó a este lugar y procedió a apoyar este retiro de las familias de este lugar, en donde el nivel de las aguas alcanzaba 10 centímetros sobre el nivel de la pista. Hay que señalar que esta zona es utilizada y esta vía por los extractores de conchas negras, así como los cangrejos de mangre rojo, quienes no se atrevían a ingresar al lugar debido a que no se sabía si es que la pista había sido carcomida por la quebrada, quedando huecos o trampas que podría costarle la vida a ellos o a sus unidades móviles afectarlas. Ante esto se decidió esperar, debido a que no bajaban las aguas, pero no es porque ya seguía lloviendo, sino porque sencillamente la marea estaba alta y se esperaba que la marea del mar baje para que la quebrada pueda desaguar rápidamente, cosa que sucedió en las siguientes horas. Hay que señalar que en Tumbes se ha registrado hasta el momento la lluvia más intensa, de 241 milímetros de precipitación, el récord de récord en esos tiempos que se tiene aquí en Tumbes de lluvia intensa. De igual manera, se ha señalado que para los próximos 3 días se va a presentar lluvias intensas en este sector. Esta vía también es utilizada como lugar de acceso a las diversas langosineras existentes en esta zona de los manglares, en donde las casetas de control estaban bajo el agua y no podían acceder. Los cuidadores tenían que pasar con el agua hasta la altura de la cintura para desplazarse de un lugar al otro. Se espera de que estas lluvias, que también han generado el incremento del río Zarumilla, río que divide al Perú y el Ecuador, alcance la cifra más alta hasta el momento de 241.8 metros cúbicos por segundo, pero que en estos momentos ya ha bajado. Tumbes en este instante está presentando una lluvia constante aquí en toda la región, desde Zarumilla, en la zona norte, hasta lo que es Canoas de Punta Sal, en la zona sur, y así como también en los distritos rurales de Tumbes, que son San Juan de la Virgen, Matapalo y Casita. Se espera que esta lluvia termine a partir de las 12, según los pronósticos del Senado. Adelante. Esperemos que así sea, José. Gracias por la información, porque definitivamente el norte está padeciendo por las intensas lluvias que se vienen registrando y que Senami además ha pronosticado alcanzarán durante este fin de semana en Tumbes, en la zona de Piura, Lambayeque. Todavía va a seguir lloviendo con mucha intensidad y la situación es bastante complicada. Gracias por esa información, José Miguel, desde Tumbes.